Dongeng Bahasa Indonesia. Putri Mawar dan Burung Emas. Pada suatu ketika di kerajaan yang jauh, hiduplah seorang putri yang cantik. Kecantikannya begitu unik karena dia memiliki rambut merah dan sangat menyukai mawar. Oleh karena itu, dia dipanggil Putri Mawar. Semua orang di kerajaan menyukai dia. Beberapa anak kecil menghampirinya dengan membawa mawar. Ada mawar yang berwarna merah, berwarna putih, dan berwarna kuning. Putri Mawar siapa yang paling kau sukai? Aku menyukai semua mawar yang ada di dunia ini, sayang. Dan dia memeluk mereka dan menggelitiknya. Semua anak itu tertawa gembira. Setiap malam selepas senja, Putri Mawar pergi ke balkon dan bertepuk tangan. Kemarilah burung cantik. Seekor burung emas menghampiri entah dari mana dan hinggap di pundaknya. Tiba-tiba, rambut sang putri mulai bersinar terang benderang dengan cahaya merah yang cemerlang. Kau ini burung lucu yang nakal. Kau suka bermain dengan rambutku ya? Lalu burung itu mulai melantunkan nada yang mempesona. Putri Mawar ikut bernyanyi. Dan semua orang di kerajaan tertidur dan bermimpi indah hingga fajar tiba. Suara yang indah. Selamat malam sayangku, mimpi indah ya. Lalu tahun-tahun berlalu. Setiap malam Putri Mawar bersama dengan burung emas kecil itu menyanyikan lagu tidur yang indah agar semua orang tertidur dan bermimpi indah hingga fajar tiba. Hingga suatu hari hal buruk terjadi. Seorang penyihir jahat mengetahui tentang Putri Mawar. Sang putri bernyanyi kembali dan penyihir itu menutup telinganya. La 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 la. Aku tidak suka dia. Dia terlalu bagus. Dia terlalu baik. Sang penyihir jahat itu memutuskan untuk mengutuk dia. Abrakadabra, simsalabim. Warna mawar itu akan memudar. Dan rambut Putri Mawar berubah menjadi begitu hitam. Ya ampun, apa yang terjadi pada rambutku? Tapi aku harus bernyanyi untuk rakyatku. Membuat mereka tidur dengan mimpi yang indah. Tapi malam itu juga sang Putri Mawar pergi ke balkon dan bertepuk tangan. Tapi saat burung emas muncul, rambutnya bersinar hitam bukannya merah. Oh, tidak. Sang burung menyanyikan lagu dan sang Putri Mawar pun bernyanyi. Semua orang di kerajaan tertidur, tapi malam itu mereka semua bermimpi buruk, sangat buruk. Oh ya ampun, begitu menakutkan. Yang aku lihat hanya kegelapan. Dan aku melihat ular di mana-mana. Aku tenggelam di dalam lautan. Aku takut untuk tidur sekarang. Keesokan harinya, putri yang sedih itu memanggil burung dan memberitahu tentang keresahannya dan meminta solusi. Katakan burung emas, bagaimana aku bisa membuat mimpi rakyatku menjadi indah kembali sampai fajar tiba? Rambut hitam di air mawar. Rambut hitam di air mawar? Apa akan membantu? Aku penasaran. Sang putri bertanya-tanya tentang nasihat itu, tapi tetap mengikutinya. Dia mengisi bak mandi dengan air dan menaburkan kelopak mawar di permukaannya. Lalu dia masukkan rambutnya ke dalam air mawar dan langsung menjadi merah kembali. Ya ampun, rambutku jadi merah kembali. Terima kasih burung, terima kasih. Malam itu, sang burung hinggap di pundaknya. Cahaya merah berseri-seri dari rambutnya menerangi langit malam sekali lagi. Sang putri menyanyikan lagu tidur, dan semua orang di kerajaan itu tertidur dan bermimpi indah hingga sang fajar tiba. Apa? Dia kembali. Sang penyihir jahat itu begitu marah karena kutukan dia telah hilang. Dan dia memutuskan untuk mengutuknya lagi.
Sekarang akan kutunjukkan kekuatanku. Abrakadabra, simsalabim, rambut merah akan memudar. Dan rambut sang putri berubah menjadi hitam kembali. Oh, tidak lagi. Apa yang terjadi padaku? Dan kali ini sang penyihir mengambil semua bunga mawar di kerajaan. Dia melihat sang putri sedih dan dia bahagia. Kita lihat bagaimana kau menghilangkan kutukanku. Sekali lagi, putri yang bersedih itu bertanya pada burung, "Katakan burung, bagaimana aku membuat rakyatku kembali bermimpi indah hingga fajar tiba?" Dan burung itu menjawab dengan hal sama seperti sebelumnya. Rambut hitam di air mawar. Tapi tidak ada satupun mawar lagi yang tersisa di kerajaan ini. Rambut hitam di air mawar. Burung itu berkicau kemudian pergi. Oh, aku mohon jangan pergi. Tolong beri aku solusi yang lain. Sang putri tidak tahu harus apa. Begitu besar kesedihannya hingga matanya berkaca-kaca. Satu tetes jatuh ke tanah. Pada saat itu, pangeran tampan dan muda yang berhenti di bawah balkon sang putri mengeluarkan kotak kecil dan sehelai rambut merah dari kotak itu. Dia membungkuk dan menempatkan rambut itu di tetesan air mata putri. Kemudian keajaiban terjadi. Tiba-tiba rambut merah itu berubah menjadi mawar merah. Ah, ini berhasil. Sang pangeran mengambil mawar itu dan membawanya kepada sang putri. Untukmu, putri yang cantik. Ah, sebuah mawar. Bagaimana kau menemukannya? Aku membuatnya dengan air matamu dan sehelai rambut merah. Dengan gembira, dia mengambil mawar itu dan langsung mengusap air matanya dan memetik kelopaknya untuk ditambahkan ke air di bak mandi. Lalu, dia mencelupkan rambutnya dan dengan segera kutukan itu hilang. Semua orang terkejut dengan gembira. Oh, ajaib sekali. Anak muda, di mana kau temukan rambut merah itu? Wahai raja, saat sang putri dan aku masih kecil, aku mengambil sehelai rambut dari kepalanya sebagai tanda kesetiaanku padanya. Dan dia lakukan hal sama padaku, mengambil sehelai rambut milikku. Itu benar, Ayah. Sang putri membenarkan dan mengeluarkan kotak kecil. Dia membuka untuk memperlihatkan sehelai rambut pangeran di dalam kotak. Semua orang bahagia dengan berita ini. Sang pangeran dan sang putri menikah pada hari itu juga. Mengetahui bahwa kutukannya telah berhasil dihilangkan, kejahatan penyihir jahat membengkak hingga dia meledak menjadi ribuan bagian kecil. Akhirnya, bunga mawar tumbuh kembali di setiap taman di kerajaan itu. Sejak saat itu, setiap malam Putri Mawar bernyanyi dengan merdu, agar semua orang bisa tertidur dan bermimpi indah hingga fajar tiba.